Ha llegado un nuevo día, lelo, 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 lai. Oye bien, ni pensar, lelo, lelo, lai. Muy buenos días, queridos clientes y seguidores de La Fogata, tanto en Facebook como en Instagram, como aquí en YouTube. Tú lo tienes. No significa eso, pero estamos tempranito en la mañana, todavía está oscuro, mientras las personas de este hermoso país se encuentran durmiendo. Nosotros estamos aquí ya haciendo nuestro lechón, ya lleva media hora. Mira qué bonito va. Y esto aquí lo hacemos todos los sábados. Todos los sábados. Aquí el concepto de nosotros de La Fogata es de lechón asado y comida típica, arroz con gandules, vianda y todas esas cositas. Hemos empezado humildemente todos los sábados y esperamos con el tiempo ir ensanchando esto, no a nivel de estructura, sino a nivel de más días. Un saludo a todas las personas puertorriqueños que viven en los Estados Unidos. Si usted es del área oeste y piensa viajar a la isla, venga aquí a Aguada, Puerto Rico, en la misma número 2, a partir de las 10:30 de la mañana. Estamos en eso como hasta la 1:30 o 2, porque esto se va rápido, y puede venir de los United States aquí a esta Caribbean Island a disfrutar de nuestro roast, así que se dice, roast pig, ¿verdad? Whole pig, un cerdo entero ahí. Así que, gente, gracias por vernos y seguirnos aquí en las redes sociales y en YouTube. Buenos días, queridos amigos de La Fogata Grill, donde se come el mejor lechón, el lechón vegano. Hace unas horas atrás hicimos un live y estaba oscuro. Retratamos, ¿verdad?, la luna. Ahora mira dónde está el sol. Ahora mismo dónde está el sol. O sea, ya la luna está durmiendo, porque es como los vampiros, duerme de día. El sol salió y vamos a ver cómo está nuestro vegano. Mira cómo está nuestro vegano. Míralo ahí, mira cómo va ese cuero. Eso ya le chequeamos la temperatura. Una vueltita para el público, ¿verdad? ¿Qué tú crees? Vamos a darle una vueltita para el público, mira. Para que vean que esto es en vivo. Mira cómo salen los jugos, mira. Eso no es un lechón de plástico, es vegano. Fresquecito de la granja, alimentado con purina vegetal, por eso es vegano, no con sobra. Eso es un cerdo feliz. Feliz. Cuando supo que lo iban a ejecutar para venir para aquí para La Fogata, él saltó de alegría, porque él sabe que va hoy a provocar placer y felicidad a la gente.